heno, dwi eisiau chi ddychmygu bod chi yn ar Williams Parry. Gathoch chi'ch geni yn 1884. Mi o'ch chi farw yn 1952. Mi gyhoeddwyd y cyfrol ola chi, neu'r ail gyfrol gynnwch chi yn 1956, ar ôl i chi farw. Ac ar ôl i chi sgwennu lot o gerddi, wel, yn dioddef dementia, dweud y gwir. A dyda ni'm yn gwybod yn iawn, ai dyna pam oedd ar Williams Parry yn ystod i flynyddoedd ola, yn creu lot o linella pendrwm. Mi oedd o'n ychwanegu cynhanedd i lot o gerddi ac yn cynganeddu geiriau yn annisgwyl ac wel, pan mae'n sôn am dyffrynanlle ddoe a heddiw. Mae'n sôn am ddol pebyn yn Talysarn, tua milltir a hanner i fyny'r lôn Fforcw. A mae'n sôn am agwartheg gwirthiol pebyn. Ac fi eisiau'n holi lot o bobl, fi eisiau'n holi Gwyn Thomas lot yn gofyn, o be oedd yn wirthiol am wartheg pebyn. A pebyn oedd tad y ferch brydfertha yn y byd, sef Goewin yn y Mabinogi. Felly be oedd yn wirthiol am hyn? A mae'n ymddangos a doedd ddim byd yn wirthiol amdanyn nhw, ond oedd ar Williams Parry yn ystod degawd ola i fywyd 1942 i 1952 bod o yn diodda o dementia. Ac un o'r pethau oedd o'n wneud oedd cynganeddu pethau hollol annisgwyl. Felly dwi'm yn gwybod os ydy dyna sydd pwy wyr beth sy'n blaena ni gyd, ond mae o'n dangos un ffordd mae'r gynghanedd yn gweithio hefo meddwl. Ai dyna pam bod o yn anwybyddu yr rheol oedden ni'n sôn amdani wsos dwytha, sef bod ni ddim yn cael mynd pellach na'r drydedd sill mewn cynhanedd groes neu draws anghytbwys disgynedig. Dwi'm yn siŵr, ond mae o'n neud o yn gyson a mae yna bobl wedi tynnu sylw at hyn, yn enwedig yn awdl yr haf, pan doedd o ddim yn diodda o dementia. Yn 1910, 110 o flynyddoedd yn ôl, enillodd o yn Bai Colwyn hefo awdl yr haf. Ac oedd o'n torri'r rheol yna o hyd ac yn cael, wrth gwrs wedi ennill cadar am wneud hynny hefyd. Wedyn, dwi eisiau trilio chdi bach amser efo Williams Parry hyn yma, a plis, be dwi eisiau chi wneud ydy yn helpu fi, dwi o hyd yn dweud, does am un llinell sy'n amhosib i thrwsio neu chywiro, da ni'n mynd i drwsio rhyw hanner dwsin o linella ar Williams Parry. Da ni'n mynd i fod mor hŷ ag ewn ac a trwsio rhai o linella bardd yr haf. Ar gyntaf dwi eisiau roid i chi ydy a llawen oedd llonyddwch. A llawen oedd llonyddwch. Mae Williams Parry yn chwarae lot efo lle mae o'n roid yr acen. A mae wedi cael ei feirniadu lot am hynny fyd yn dweud bod o'n cam bwysleisio geiriau sydd ddim yn bwysig, ond dwi'n siŵr os bysa fo yma, bysa fo'n dadlau achos. Felly dyna da ni eisiau gwneud hyn yma, meddwl o safbwynt person sy'n creu a meddwl pam i bod nhw yn anwybyddu'r rheol mor glir. A pawb sy'n ymddiddori'n gallu, o ma' hwnna'n bendron, ma' hwnna'n, a llawen oedd llonyddwch. Os na unrhyw reswm fysa gan Williams Parry neu unrhyw amddiffyniad dros ddeud bod o eisiau mynd at y bedwaredd sill yma, a llawen oedd llonyddwch. Da chi'n cofio yna rhythm oeddan ni'n trio i gael ato fo os ysdwytha oedd dy. Wel, be mae o'n ydy wthio fo dy. Mae o'n gwthio fo un yr rhy bell o ran yr rheola, a llawen oedd llonyddwch. Unrhyw farn ar y mater? Fydda di bod gallu symud yr rhwysfa i ar ôl llawen? Na, dydy'r gynghanedd ddim yn cael ei bodloni ochr arall wedyn. Na, chdi, felly dyna'r unig reswm bydda fo'n neud o felly, sy'n ni'n meddwl.
ydych chi'n meddwl bod crefftwr mor dda ag Arwyn's Yn Parry hollol, ia. yn neud o mwyn i hwylstod ei hun? Ia. Ydych? Ydych chi'n meddwl? Dwi'n gwybod. O, bod pwysig, doedd. Sio hwnna ta? Lle bod yn ei wneud o, achos bod o'n gorffen. A llawen oedd, dydy o ddim mwy, lle. Ia, bod yna Ia, ia. bwysig, bod y gair oedd yn bwysig. Ia, mae hwnna yn eglurhad, a llawen oedd llonyddwch. Be di'r llinell sy'n blaenu hwnna, sy'n o flaen hwnna? O, dwi'n gwybod. O, na re, sori. Dyna pam o'n i'n meddwl. Ar y ddarn o gyda fi. Er mwyn i ystyr oedd o'n neud yma'n debyg, y Wel, mae'n enghraifft o pan mae, lle ydych chi yn gosod yr acen yn lliwio. Fath oeddech chi'n sôn, a llawen oedd llonyddwch. Na dydy llonyddwch ddim yn llawen ddim mwy. Bod llonyddwch yn golygu rhywbeth marw, neu rhywbeth sydd wedi bod, neu rhyw unigrwydd. Felly dwi'n licio y sylw yna bod a llawen oedd yn rhoi y pwyslais ar oedd. Wedi mynd, ia, yn edrych a... Ia. Sut da ni'n ddwsio hi ta? Cos da ni'n rhoi give up na dan, da ni'n rhoi gora, da ni'n anobeithio efo dim un gynghanedd. Rhoi hepgor yr A, a rhoi y ar ôl yr wythfwysfa. Llawen oedd y llonyddwch. Llawen oedd y Y llonyddwch. llonyddwch. Yndi, mae hwnna'n opsiwn. Dyna'n opsiwn, di. Bydd y llonyddwch. Felly mae hwnna'n bodloni'r gynghanedd a mae'r acen yn y un lle ac yn parchu patrwm anghytwys ysgrifenedig. Llawen oedd y llonyddwch. Rhywun yn gallu deud rhywbeth arall efo y llinell yna o'i thrwsio hi? Be di'r opsiynau yn lle y? Os yna unrhyw beth arall dwi'n ei roed yn lle y i newid y ystyr? Ei lynyddwch, dibynnu ar yr ystyr wrth gwrs. Llawen oedd ei llonyddwch. Na fo? Llawen oedd ei llonyddwch. Does na'm un llinell. Nid rei Arwyn's Parry, llinella pendrwm, sydd yn amhosib i ddachub. Unrhyw opsiwn arall yn y lle bach a? Llawen oedd y llonyddwch. Llawen oedd ei llonyddwch. Rwy'n eisiau cynnig opsiwn arall i Arwyn's Parry? Bach yn hwyr, wan, di. Nath chi glywed y stori yna, am dyn nath i chwilio am Arwyn's Parry i Talsarn, ac oedd o'n chwilio drwy'r pentra. Arwyn's Parry yn licio dau beth, cwrw'r un peth a snwcer a biliards o'n llall. A dyma'r dyn ma'n dod i chwilio am Arwyn's Parry ac oedd yn mynd rownd rai o'r tai yn cyrra'r drws. Ydych chi'n nabod Arwyn's Parry? Mae o'n fardd enwog. Na, dim yn nabod bardd yn Dalsarn. Na. Ond cofiwch Bob Rhywafon, de, mae o'n dda yn snwcer a mae o'n sgwennu am bach i de. Dyna oedd yr ateb, achos dwi'n pwynt i chi gerdded rownd Talsarn yn dweud bod chi'n bardd yr haf neu beth bynnag. Felly Bob Rhywafon oedd o i bobl Talsarn. Reit, a llawen oedd llonyddwch wedi i chywiro. Llawen oedd y llonyddwch, llawen oedd ei llonyddwch. Ac unrhyw opsiwn arall allwch chi gael yn y canol ar ôl yr pwysma fyna. Yr ail linell, gan bod ti'n fis Gorffennaf, wsos i heddiw yma, o gyr a phoen Gorffennaf. O gyr a phoen Gorffennaf. Eto, mae wedi gwneud yr un peth, mae wedi mynd un sillaf yn rhy bell yn y pinell cyn cael yr o'r pwysla. O gyr a phoen Gorffennaf. So, da ni'n cywiro hwnna i Arwyn's Parry.
Gyr a phoen ei gorffennaf. Dych chi'n hollol hapus efo'r treiglo fan'na? Na gydw. Na gydw. Da iawn. Hapus hwnna, ia. Gyr a phoen ei gorffennaf. Chaim newid hynna, na chael? Rhowch chi'n rhaid ec yna. Iawn, dych chi'n galad. Felly, fe rhaid am y tro, ar wahân i newid yr awdl, fe rhaid ni jyst ffeindio gair yn dechrau efo eg y fan'na. Eg arall yn lle gyr. Yn bai bod chi'n gallu... Gwair. Gwair a phoen ei gorffennaf. Gwair a phoen ei gorffennaf, hollol gywir. Gwair a phoen ei gorffennaf. Ydyw opsiwn arall? Be os ydy o'n gwybod am y boen? Dim gwair, ond... Hwyr. Gwared. Ia. Gwar. Dwi'n mwyn saff iawn, mae'n dan ni fod i newid neu faint gawn ni gwneud dweud gwyr am boen ei gorffennaf. Nes bod nhw'n gywir. Right, oce. Gŵr a phoen. Gŵr a phoen, sut ydych chi'n cysylltu hwnna wedyn efo gorffennaf? Gŵr a phoen gorffennaf. Ie, ei gorffennaf, ie. Gŵr a phoen ei gorffennaf. Gwair a phoen ei gorffennaf. Opsiynau eraill yna. Gwyr am boen ei gorffennaf. Gwyr, fe rhaid ni gadw'r F ac yn N. Na'r a glas i ditio. Gwyr ei phoen. Gwyr, wair. Beth yna? Gŵr a phoen. Be arall gathon ni? Beth sy'n digwydd ben bora? Gwawr. Gwawr. Ia. Gwawr a phoen. Bennaf. O, mae yna hoel meddwl os oes yma. Oedd faib os oes dwythan. Holl wahanol iawn. Mae heno, da chi wedi cael eich sobri dog yn yr haclwr. Holl nhw. Ie, sydd ydych chi'n cael... O'i ddechrau fo, swn i'n gofyn chi, fysa chi wedi synhwyro bod hwnna wedi mynd yr rhy bell? O gyr a phoen gorffennaf. Ydy'n swnio'n anghywir i chi? Achos dwi'n meddwl na dyna fysa Williams Parry yn gwneud. Dydy ddim yn swnio yn anghywir, mae'n swnio'n llyfn o gyr a phoen gorffennaf. Ddim yn swnio wrong. Felly, diolch ot am yr rheola. Ta gawn ni torri nhw os da ni cadw at naws y gerdd. Os unwaith da chi'n dechrau torri'r rheola, da chi'n mynd lawr ryw lwybr ffrig dydach, da chod i'r pryddion. A pobl sy'n dweud na, mae hwnna'n anghywir. Rhaid cadw at yr 3 sill, na'r 4 sill. Jyst gofyn y cwestiynau dwi yma, da chod, a di ffaith na Williams Parry sy'n greu nhw, ddim yn deud bod nhw'n gorfod bod yn iawn ydi os diod i torri'r rheol, mae di torri'r rheol. A ddyla fo fod wedi cael cadar am wneud, gan ni'n fath o iawn, gan ni'n cymryd cadar yn ôl, Colwyn Bay 1910. Diolch yn fawr. Os oes y llinell fel yna'n dod i chi, fysa chi'n gamblo efo hi? Fysa chi'n mynd efo hi oherwydd i swnio'n iawn cyfleu? Byddwn. Byddwch? Byddwn. Mae dibynnu beth i ystyrs yn dydy. Mae i chi destyn ni'n dydy mewn ffordd, dydy.
Yndi. Wedyn, os ti o fewn y cyd-destun, sa'i jyst yn llinell y ben ei hun, fydda rhywun yn gweld bai ni wrach, ond o'r cyd-destun, wrach bydda fod i bod yn hollol, achos mae'n lliwod ydy. Neis, dydy mae'n llinell drawiadol. Achos sa'n ni newid unrhyw beth arni mewn ffordd, neu rhywbeth felly mewn, bydda ni newid ystyr o'r llinell yn bydda ni. Wedyn, os oedd y gweddill yr awdl mor wych, yn debyg bod yna. Y rheswm pan dwi'n gofyn ydy, achos mae pawb yna ni'n gorfod adeiladu rhyw fath o system lle da ni'n hunan olygu. Lle da ni'n deud, dim mae'r llinell yna yn iawn, ac ydyn ni'n gallu mynd i'r trap weithio pan da ni yn dysgu cynaneddu, lle da ni'n gofyn, a fysa beirniad mewn steddfod, meddwl bod hwnna'n iawn. A weithio mae rhaid i ni ddatblygu yn clust yn hynny, a mae rhaid i ni ddatblygu rhywbeth sydd yn driw i ni'n hynny pan da ni'n sgwennu ac yn dweud, dyna o'n i eisiau i ddeud. Ac ella bod chi'n sgwennu y llinell yna efo cynghanedd yn ni reit yng nghanol cerdd sydd heb gynghaneddion. Jyst bod rhyw dwtsh fel o'r gynghanedd. A wedyn weithiau, mae'n werth chwarae efo'r rheola weithiau pan da ni'n rhoi cyffyrddiadau mewn cerddi rhydd neu beth. Felly, pidiwch a cael eich cau i fewn i feddwl am gystadlu ag eisteddfodau a beth beirniad yn ddeud a beth. Hwna'n gwestiwn yn gael yn aml. Ond beth beirniad yn ddeud am hwn wan ta? Fysa beirniad yn ymhosbi fi am hyn. Ydy hwnna ddim yn rheswm dros wneud rhywbeth, na dros beidio gwneud rhywbeth. Dwi eisiau chi ddatblygu eich syniad eich hun o, mae hwnna yn cyfleu beth i'ch ddeud. Ac os allwch chi dadlau achos i ewch amdani. Fyddwch chi wedi cymryd siawns ar hwnna, os oedd ddim yn negu'n union beth ydych chi eisiau ddeud, fyddwch chi wedi rhoi hi mewn i sadliaeth yr enghraifft? Ie, dwi gorau blynyddoedd i fesur cerddi yn ôl beirniad. Ie. Ond byddwch chi wedi bod yn hapus â hynny fel llinell? Os o'n i'n llefaru hwnna i beat ar gyfer CD, bysa hwnna'n gorwedd ar feat 4-4. Bydda? A mae hynny, swn i wedi mynd amdani os na math yno gerdd fysa hi. Ie. Felly, beth am my fi, mai fy mywyd. A ddrwg gen i, Karen, dwi'n mynd clywed chi'n iawn, dwi'n mynd i'r sain yn dal i fyny efo bobl eraill. Ie, dwi'n clywed y sain yn top bach with Dafydd, os am? Dy signal di, Karen, dwi'n meddwl, mae yna rhywbeth bach melyn yn dod wrth ymyl dy lun, ti'n deud bod y signal ddim yn gret, felly dwi'n meddwl na dyna di reswm bod y sain yn torri hefyd. Does am lot fydda ni'n neud am hynny'n anffodus, mae'n della trio siarad yn codi'r lais fymryn illa. Dwi wedi bod ar hwn drwy dydd. Mae wedi bod yn hollol iawn. Mae wedi bod yn iawn tan rwan, dydy? Mae yna rhyw beth bach yn dod i fyny ar Zoom o'n ochr i'n deud os di signal rhywun o wan ac mi athyn chdi lawr i felyn am chydig yn fanna, so dwi'n ella neith o setlo nôl wan. Ie. Yr hacwr yna eto. Oce. Ie, be newch chi o hwnna ta? Unai, da ni'n deud ti, da ni'n gallu cymryd ti fel enw dynas, myfi yw mai fy mywyd, neu myfi yw mai fy mywyd. Ydyn ni yn y gwanwyn na jyst cyn yr haf. Be da ni'n meddwl? Be oedd y llinell eto? My fi yw mai fy mywyd, ie? Ie, na chi, ie.
Ydy hwnna groes o gyswllt? Yndi, da ni'n menthyg yr M bach yna o Mai i Ie. ddechrau. Bob amser cliw o fanna ydy pan mae un adran cyn yr orffwysfa yn dechrau ac yn gorffan efo'r un gytsain, mae yna bosibilrwydd o wneud croes o gyswllt wedyn. Da chi'n gallu menthyg yr M ola, mynd â hi dros yr orffwysfa i'r glust, ac a'i menthyg i fod yn M gynta yr ail adran. Ond geith yr athro nesa y fraint o'ch dysgu chi i wneud croes o gyswllt, achos mae o'n gwneud ymhen fi fewn, da chi'n gallu mynd yn gymleth ar bethau fel yna. Barn ar hon ta? Ydy hynny'n meddwl bod hi'n gywir felly, Karen, os oes a groes o gyswllt yna? Na di, achos mae Mai ar y bedwaredd sill. Da chi wedi jyst mynd un cam rhy bell cyn yr orffwysfa. Mae fi yw Mai fy mywyd. So da chi ar y bedwaredd sill yn hytrach na'r trydydd fel dylech chi fod. Fanna da chi Da chi wedi mynd un cam rhy bell. Un hwb yn agosach at y canol ar y seesaw. A wedyn mae pethau yn mynd yn anghytbwys. Tase fe wedi symud y yw Mai a dod i'r yw yr ochr arall i'r orffwysfa. Ie. Gweud myfi Mai yw fy mywyd. Ie. Bydde hwnna'n gweithio? Bysa, hollol gywir. Bysa. O chi, ie, tynnu'r yw o fanna. Myfi Mai yw fy mywyd. O hwnna'n ffitio y patrwm i'r dim. A bob dim yn bosib i gywiro. Un sillaf allan ohoni oedd ar Williams Parry fanna. A dy mae o'n gofyn wedyn, ai am a ddel meddyliaf. Ai am a ddel, ai am beth sydd ar ei ffordd neu beth sydd ar y ddyfod y dwi'n meddwl amdano fo. Ai am a ddel meddyliaf. Eto llinella rhwydd iawn, achos oedd o'n sicr yn gallu yn well na'i gemdar, swn i'n dweud, T.H. Parry Williams. Oedd o'n gallu siarad yn well ar gynghanedd, oedd y ffordd oedd o'n defnyddio'r gynghanedd yn fwy naturiol o ran ei ffordd o siarad. Ai am a ddel meddyliaf. Dwi'n meddwl gormod am beth sydd ddod. Ai am a ddel meddyliaf. Hollol rwydd, llifo, geiriau'n llifo i gilydd. Gwneud defnydd o eiriau hollol naturiol, dim geiriau mawr, dangos ei hun, dim gorchest o gwbl. Ai am a ddel meddyliaf. So mae trwsio hwnna. Ai a ddel y meddyliaf. Ai a ddel y meddyliaf. Sori, nes i golli'r gair cyntaf yna. Ai a ddel y Ie. meddyliaf. Oce, ai a ddel y meddyliaf. Oce, yndi. Dydy ddim yn groes. Yndi, ai a ddel y meddyliaf. Yndi, mae hwnna'n gweithio. Yn gynghanedd draws anghytbwys ddisgynedig, achos da ni'n mynd dros yr M na yn y canol wedyn. Da ni wedi tynnu'r M o'r chwith, felly ai a ddel y meddyliaf. Da ni'n mynd dros yr M yn y canol, felly mae'n gynghanedd draws anghytbwys ddisgynedig. Unrhyw awgrym arall sydd ar Williams Parry'n gallu trwsio y gynghanedd yna, achos bod hi'n bendrom ar hyn o bryd. A
Am a ddel y meddyliaf, so nhw'n gweithio yn peth. Hollol gywir, hollol gywir. Am a ddel y meddyliaf. Dwi yn meddwl am yr hyn sydd ddod ydw i'n meddwl. Hwna'n hollol gywir. Am a ddel y meddyliaf. Dych chi'n clywed bod y fersiwn gywir i'r pyryddion yn swnio'n well, ta be? Ydy'r llinellau pendrwm yn swnio'n anghywir i chi? Dwi'n nhw'n swnio i'r glist. A rhyfedd iawn, dwi'n meddwl bod hwnna, mae'n swnio'n hyfryd. Mae'r ddwy fersiwn yn swnio'n glwys iawn i'r glist, dwi'n meddwl. Mae'r cwestiwn, ai am a ddel meddyliaf, hollol naturiol. A dim yna rhyw gadernid wedyn, ydych chi'n newid i rownd yn dweud am a ddel y meddyliaf. Dwi'n meddwl ymlaen, de. Marw i ddiw, mae'r haf o hyd, dyna oedd holl negas sawdl yr haf, de. Am a ddel y meddyliaf, fan mae yna rhyw sicrwydd, fan yna rhyw obaith. Dwi'n edrych ymlaen, de. Dwi'n mynd yn ôl. Dwi'n mynd ymlaen am yr haf o hyd. Okay. Unrhyw awgrym arall fyna sut ar wrth Parry'n gallu trwsio i linell bendrom? Da ni bod yn ymhonus ofnadwy fyd ydan. Dych o cywiro llinella bardd yr haf dydan. Na, dim cynigion, dim gwellianna ar hwnna. Felly un arall gyda fi ta. A hawddgar oedd ei gryddiau. A hawddgar oedd ei gryddiau. Ac eto mae wedi mynd i'r bedwaredd sydd yna. A mae rhywbeth mae o'n neud mor gyson yn ei waith. Mae o'n anwybyddu yr rheol llinell bendrom. A mae o'n dewis yn aml iawn mynd i'r bedwaredd syll yna. Ac os ydych chi'n gorfod deud bod o'n fath o ryw trademark, mae hwnna'n rhywbeth sydd yn sefyll allan yn ei waith o. A sut mae am ryw reswm i'w glust o wedi deud wel does yna ddim byd o gwbl yn bod ar mynd i'r bedwaredd syll. Mae'r miwsig, diom yn neud o jyst eitha cop-out, mae o'n neud o yn fwriadol, a dydy o'n amlwg ddim yn clywed yn byd o'i le ar hwnna. Dyna pam dwi'n deud, os da chi'n sticio at eich clust, be mae'ch clust yn ddeitha chi, dim ots be mae neb arall yn ddeud. Yn amlwg, os di'n gweithio, os da chi'n deud be da chi'n ddeud, da chi'n stimio yr ystyr, wel, os oedd ar Ynys Parry yn ei wneud o, mi allach eitha feddwl am y peth a bod chi'n gwybod bod yna ffasiwn beth ar llinell bendrom. Mi allach chi benderfynu, dych o be, i'n nghlust i, dydy honna ddim yn anghywir, a mi allach chi fynd amdani. Felly, a hawddgar oedd ei gryddiau. Pam da chi'n meddwl bod o wedi anwybyddu'r rheol na fanna? A mae o'n neud o'n aml efo'r gair oedd. Mae'n neud o weithiau efo'r gair yw. Mae yna bobl yn dweud, mae o'n cam bwysleisio'r geiriau bach yma. Ond pan bod chi'n meddwl bod o'n deud a hawddgar oedd ei gryddiau? Mae o fel tas o'n croesi'r o'r ffrysfa, reit naturiol, serch hynny. Mae o'n llithro mewn un gair bron, dydi? Yndi. A dyna beth dwi'n dweud o hyd ydy, i'r glust, nid geiriau gwahanol dyn nhw, ond blocia o sŵn. A dydy'r glust ddim yn gwybod lle mae un gair yn dechrau. Ac y llygad sy'n deitha ni lle mae gair yn dechrau ac yn gorffan. Mae'r glust yn hawdd iawn i phwyllo pan da chi bob ochr i'r orffwysfa. Da chi'n iawn yn fanna, mae o'n fel tasa fo'n sglefrio ar rew rwsyd ydy. Mae o'n mynd a hawddgar oedd i gryddiau. Pam bod chi'n meddwl bod o wedi neud o fanna? Mae hwn di'r dyn gath y cwestiwn ar y stryd fawr yn Bethesda. Faint gymrodd i chi sgwennu'r englyn na Mr Parry? A mae'n atab o beth eitha, dim ond fy oes gyfa de. Bod hwnnw wedi bod yn meddwl am y peth yna am oes gyfa. Felly dim jyst boi oedd yn reid wbath lawr.
jyst er mwyn creu cynghanedd oedd o. Oedd o'n ystyried beth o'n neud efo'r geiriau yma, a mae o'n dewis dro ar ôl tro i dorri rheola y llinell Bendron rhag i gwilydd o. Rhag i gwilydd o, fydda i. Sgwennu piffwyr, Bob Priwafon. Unrhyw welliant arall ta ar a hawddgar oedd ei gryddiau? Hawddgar oedd o ei gryddiau. Ie, hollol gywir. Hawddgar oedd o ei gryddiau. Hawddgar oedd hi ei gryddiau. Ie, hollol gywir. Neu, os air fysa chi'n disgrifio rhywbeth ynglyn â'i gryddiau, hawddgar oedd rhywbeth ei gryddiau, allwch chi roi rhywbeth y fanna, achos allwch chi fynd dros y llythrennau eitha awkward yn y canol o fanna. Hawddgar oedd... Lliw ei gryddiau? Lliw ei gryddiau? Na fo, hawddgar oedd lliw ei gryddiau. Iawn. Hawddgar oedd gwryd ei gryddiau. Na ni, hollol gywir. Hawddgar oedd gwryd ei gryddiau. A mae'n rhywbeth am y ffaith bod o'n pwysleisio'r oedd na does, sydd yn awgrymu i pethau ddim felly bellach. Dyna oedd y sefyllfa, nid dyna i'r sefyllfa. A dydy o'm yn deud, dydy i gryddiau hi ddim yn hawddgar ddim mwy. Be mae'n awgrymu yn gynnil ydy hawddgar oedd ei gryddiau. Be mae'n awgrymu fanna ydy dydyn nhw ddim mwy, neu maen nhw wedi heneiddio, neu dydyn nhw ddim mor apelgar neu anwyl ag oeddan nhw. Okay. Ac mwy, dim rei Arnos Parry di'r rhain o'n rhai beirdd mawr a ffrifeirdd eraill. Heb, naci, mae hon yn anodd i deud y llinell yma. Ond dwi eisiau chi ddeithio, mae yna fwy nag un peth yn anghywir, medda fi, anghywir mewn dyfynodau am y llinell yma. Eithir ei enw wrth ei wyneb. Eithir ei enw wrth ei wyneb. Eithir ei enw wrth ei wyneb. Hawdd i nabod o, achos mae o'n rhywun gwynab a'i deulu i gyd. Felly, da ni'n gwybod pwydio, da ni'n gwybod pwy di gefndir o, eithir ei enw wrth ei wyneb. Sy'n rhaid efo ddeud i enw. Da ni'n gwybod eithir ei enw wrth ei wyneb. Sylwadau ddechrau fe, beth sy'n eich taro chi'n syth? Efo'r glust, neu efo sut da ni'n deud y llinell, neu beth sy'n digwydd yn y llinell. Sydd, ddim yn siŵr am hynna, di hwnna'n gywir? Mae'r eithir yr ythyrna yn ochr arall yn yr wrth. Yndi. Hwna beth sy'n taro fi i ddechrau. Yndi, ond yn yr drefn... Ond yn y drefn yn wahanol, de? Ie, trefn wahanol, ie. Ie. Ydy naw sill, ydy hynna'n iawn? Wel, o'n i'n gobeithio, sa rhywun yn gofyn hynna. Sawl sill sy'n yn y llinell? Dwi'n yn gwybod ydy eithir yn dda. Naw. Ie. O'n i'n meddwl bod y naw, os dwi'n dda, ie. Naw? Naw. Pwy sy'n meddwl bod yna 9 sill yn y llinell? Pwy sy'n meddwl bod yna 8 sill yn y llinell? Dwi'n meddwl 8. Dwi'n meddwl wrth i fi meddwl. 8. Pwy sy'n meddwl bod yna 7 sill yn y llinell? O, da chi'n licio 7. Dwi'n deitha chi bod yna 7 sill yn y llinell. Sa chi'n hacio fy nosbarth i? Dwi'n meddwl bod mae'n bosib dadla bod y llinell yna yn 7, 8 ac yn 9 llinell. Mae'n dibynnu sut ydych chi'n deiti, mae'n dibynnu ar eich clust. Y pwynt cyntaf o'ch chi'n neud syw efo yr eithr. Mae'r clymiad yna ar ddiwedd
ar ddiwedd gair, fel arfer yn un sill, felly eithr, fatha llyfr, bys yna rai yn ynganu llyfr, neu gafar, neu mae yna lot o bethau lle mae ef ac yn sownd ar ei gilydd, does? Llyfr neu gafr. Ni'n tueddu gweud Sir Gyfyrddin, llyfr a Ie. eithir, byddwn ni'n gweud na. Yeah. A dyna pam swn i'n gobeithio wedyn sa chi'n cynganeddu yn y ffordd yna. Ie, bys chi'n cadw'n driw i'ch acen chi, i'ch trafodaeth chi. Dwi'n meddwl yn nyddiau Guto'r Glyn, chos fod i awdur y llinell yma, bys nhw'n deud eithr, fatha, mae gair fatha ffafr dydy'n air arall, lle mae gogleddwyr yn gyffredinol yn deud ffafr, a pobl i'r de o Aberystwyth allan neu Aberystwyth i lawr yn deud ffafar. Felly, dych o pawb i gadw yn driw. Peidiwch â cynganeddu ffafr os da chi'n deud ffafar go iawn. Achos mae hwnna jyst yn defnyddio yr ddwy ffordd o gynganeddu mwyn eich iws eich hun. A mae yna bobl weithiau yn dros y siop i gyd, jyst achos bod nhw'n gallu manteisio'r bob un dafodiaeth sy'n mynd. Mae rhaid chi fod yn driw i chi eich hun. Ac os yna ffafar neu eithir ydyn ni'n ddeud, mae rhaid i ni gynganeddu. Felly mae rhaid i ni wedyn rhoi sill bach rhwng yr a'r eithir. Yeah? Dim unsill ac ennog ydi o wedyn, ond mae o'n ddeusill efo goben yn wedyn eithir. Yeah? Felly mae rhaid bod yn driw i chi hun. Yn nyddiau Guto'r Glyn, dwi'n meddwl na unsill fasa fo rhai enw, a tip bach i chi fan hyn. Mae bob tro'n neis cael rhywbeth bach sy'n llacio ychydig bach o reola neu'n rhaid mwy o opsiynau i chi. Mae bob gair sy'n gorffan efo w, ac gair fel enw, mae w yn gallu cael ei anwybyddu neu'n bod y sill mae'r w yn gymryd yn gallu cael i dorri ffwr o ddar y gair. Mae o'n mynd yn ôl, mae'r gair tarw yn enghraifft dda. Mae'r gair yn dod o'r Lladin tarfos, am tarw, dad buwch, dad tro bach. Ac be da ni wedi wneud yn gyffredinol, dwi'n dweud yn gyffredinol fan ac fysa ysgolheigion iaith yn gallu egluro llawer iawn gwell. Ond be da ni wedi wneud hefo, a dyma sut da ni wedi landio hefo clymiad o lythrennau ar ddiwedd geiriau, achos dyn nhw'n digwydd yn gyffredinol, dyn nhw'n hollol naturiol i Gymraeg, ond ffordd mae'r Gymraeg wedi datblygu, da ni, efo geiriau sy'n dod o'r Lladin, da ni wedi cael gwarad ar y terfyniad Lladin, sef yr os, a da ni wedi landio wedyn efo tarf. A mae'r ef na, weithiau, mae ef ag w, hyd yn oed heddiw cafod o law, neu cawod o law, tyfod ar y traeth, neu tywod ar y traeth. Mae ef ag w yn interchangeable iawn, yn bosib i newid, a'i cyfnewid drwy'r amser, a dyna sut da ni wedi landio efo gair o'r enw tarw. A mae'r w yna, fel ef, yn sownd ar ddiwedd yr na, tarw. A mae'r un fath efo geiriau yn gorffan efo w. Mae'r un peth yn wir efo yr un peth sy'n digwydd efo tyrfe, gair am taranna, yn y de orllewin ac yn y de yn gyffredinol, tyrfe, twrw, meddwn ni am sŵn taranllyd neu beth felly. A mae'r un peth di digwydd yn union y fanna. Mae'r w a'r ef yn cyfnewid i gilydd. A beth sy'n digwydd ydy bod yr a'r f, neu raw yn sownd yn ei gilydd. Felly mae'r un fath efo'r gair marw, achos pan da ni'n ychwanegu un sill at y gair marw, da ni'n cael marnad. Dim marwnad, marnad ydy'r gerdd sy'n coffau rhywun. Marwdu ydy yr ystafell yn yr ysbyty, neu lle bynnag lle da ni'n cadw cyrff, neu yn y capel gorffwys, neu beth bynnag. Dim marwdu, marwdu.
tyrfe. Felly, cwrw yn air arall sydd yn dilyn yr un rheol. Mi all bwrf, cwrw, bod yn un sill. Felly mae hwnna'n rhywbeth i gofio. Mae cymeriad yr w yna yn gyffredinol, mae unrhyw lafariad yn cymryd sill ar ben ei hun, ond mae yr w yna yn ymddwyn fel cytrain. A mae'r fath efo ffenestr yn Lladin ac yn Eidaleg o hyd ffenestra. Ond da ni wedi cael gwarad ar y terfyniad Lladin, yr a da ni'n deud ffenestr. A da ni wedi cael yn lymbro yn fanna oherwydd bod ni wedi cael gwarad ar y terfyniad Lladin, da ni wedi cael yn lymbro hefo S, T ag R mewn clymiad ar ddiwedd y gair. Ffenestr. Anodd iawn i ddeud, ond mae i gyd yn cymryd un sill ar y diwedd yna. Felly, dyna sy'n digwydd efo eithr yna. I'r pyrlion, ac yn sicr yn oes Pictor Glyn, un sill fysa hwnna. Enw yn un sill. Felly, eithri enw wrth i wyneb. Felly, mae'n bosib cywasgu hwnna i 7. Allwch chi gymryd un o'r opsiynau, wneud eithr yn un sill neu enw a llall yn ddeusill, a cael llinell 8 sill. Neu mi allwch chi ddeud eithr ei enw wrth ei wyneb a nid ti 9. Ti'n gwybod fi bod fi'n rhaid opsiynau i chi, a bod fi'n gwneud yn bywyd yn ofnadwy a hawdd i chi, achos eich dewis chi, oherwydd yn dibynnu ar eich glust. Ond os ydy'r w yna fyd, yn y cyswllt yma fel llafariad, y ddwy w yn mynd yn un felly, so rwy'n mynd yn deud eith ei enw wrth ei wyneb, felly sa'n deud bai bron yn mynd yn, dydiam yn gwahanu pum bynnag yn adi. Na di, bob ochr i'r orffwysfa fanna, mae gennych chi w. O mae o'n, ia. Felly i'r glust. Ond erbyn glust, ia. Un w di de. Ia. Eithri enw wrth i wyneb. Ia. Floc o sain. Ia. Sy'n gweld lle mae un gair yn dechrau. Ia. Ia. Felly, mae yna 2 opsiwn yn rhan gynta y llinell y fanna. Oes yw yn tynnu sylw at y ffaith bod yr R a'r F yn y drefn anghywir ochr arall i'r orffwysfa, felly mae'n anghywir. Mae yna wall y fanna, mae yna camosodiad, dwi'n meddwl, ydi enw y gwall yna, lle mae nhw'n y drefn anghywir. Neu mi allan o hefyd yn dwyll cynghanedd, mae jyst y glust wedi meddwi efo sŵn thr, ac mae jyst wedi llithro yn y drefn anghywir, ond dwi'n camosodiad a maen nhw jyst yn y drefn anghywir fanna. O hwnna'n ddiddorol o ran Llanelli, ardal Llanelli, sydd yn dweud wsnodd yn lle wythnos, yn dyn nhw? Ie, yndi. A bob Ceredigion fyd weithiau yn dweud wsnodd. Fysa Dick Jones wedi dweud wsnodd. A pobl Sir Fôn sydd yn dweud, sy'n maen nhw'n dweud lori, dwch? O na, fel lyri, dyn nhw'n weithiau mae'r L a'r R yn cyfnewid y fanna fyd. Cyllath, o'n i ddweud y men llun, yn ydych o cyllell. Ie. Cyllath. Ie. Ond sy'n gyfyrddin i fyd. Cyllell. Caffe. Ia, ni'n am. Felly fysa chi, mwyn bod yn driw i chi hynna, chi bod tro'n parchu, beth ydych chi'n dweud. Neu wedyn, ydych chi datgan y gerdd, mi ddyla pobl sydd yn darllen ac yn gwrando ar eich cerdd chi, nabod eich tafodiaeth chi. Ac, sa bob un o'ch chi'n sgwennu yn yr iaith naturiol a hyn sydd yn odli i chi, mi ddylwn ni allu clywed eich llais a'ch lleisiau unigol chi yn y gwaith. Mae hwnna sydd yn glir mewn cerddi cynganeddol.
Mae llais y bardd ac acen a sut mae'n modlu a bob dim i'w glywad yn y gwaith. Felly dwi'n dweud weithiau, mae'n amhosib i feirniad mewn steddfod beidio gallu deud o lle mae bardd yn dod. Achos os di o neu hi yn bod yn driw i'w clust, maen nhw yn nodli mewn ffordd na fysa na rhywun o ardal arall. Felly mae'n agor o waith detectif yn mi ddylach chi clywed, bardd o Sir Gaerfyrddin di hon, neu bardd o Ben Llŷn ydi hwn. Felly ddylach chi allu clywed llais y bardd ac acen y bardd a gallu gweithio lot o beth allan o gerddi canlynol. Allwch chi guddiad hynna i gyd mewn cerdd rydd, oni bai bod chi'n sgwennu mewn tafodiad. Ond mae holl reola cynghanedd yn gorfod cael ei dehongli, dwi'n meddwl, yn eich acen chi. Felly, sy'n pwynt, dim isio i neb fod ar chwilydd o dwi'n dweud y gair yna neu beth. Da chi'n deud beth da chi'n dweud, a mae'n driw i'ch clust chi, a stipiwch efo hynny glynwch wrth eich tafodiaeth, achos mae'n holl bwysig yn rhan o hyn wedi bod erioed. A dwi'n meddwl dyna sy'n ychwanegu eto at y miwsig y peth. Na fysa rhywun arall yn cweit yn dweud rhywbeth yn yr ffordd â chi, achos da chi'n siarad fel chi. A dwi'n meddwl bod eisiau bod yn llawer iawn mwy prowd o'ch acen o'ch tafodiaeth. Achos dyna sydd yn gwneud y gynhanedd yn gerddorol ac sy'n ychwanegu y musicality na un iaith. Reit. Ei flodau fil hyd foelydd. Ei flodau fil hyd foelydd. Ydy hwnna'n gywir neu'n anghywir? Ei flodau fil hyd... Dwi'n gallu ddeud o. Ei flodau fil hyd foelydd. Y prifar J.J. Williams. Dim bod fi'n trio rhoi pwysau na chi i ddeud bod ti'n gywir oherwydd yna prifar sydd wedi sgwennu'r llinell, ond ei flodau fil hyd foelydd. Cywir neu anghywir? Chi ydy'r barnwyr heno? Anghywir. O, controversial. Pan bod chi'n deud bod y prifar yn anghywir? Am bod y pwyslais ar fil, sef y bedwaraf sill, ia? Rhag i gwilydd o de. Rhag i gwilydd. For shame, J.J. Williams. Ei flodau fil hyd foelydd. Rhywbeth arall da chi'n gweld yn digwydd yn y llinell yna ar wahân ffaith bod o wedi mynd i un sill ar rhy bell? Dim bod fi'n neud o'n aml, ond swn i'n gofyn wrthych chi enwi y gynghanedd yna. Os ydy o ddim yn ymateb yr ef yna gdi, yn fil. Na di? Wel. Yna ddwy ef yn y rhan gyntaf. Mae hwnna'n symud drosodd yndi. Mae hon o'ch bach yn fwy cymleth hyd yn oed ar... Dwi'n gweld beth sy'n digwydd yn traws eto. Croes y gysgu, ie? A beth sy'n digwydd ar y chwith? Mae'n dechrau efo ef, L, a mae'n gorffan efo ef, L, ei flodau fil. A bob tro da chi'n gweld adran yn dechrau ac yn gorffan efo'r un llythyren neu llythrena, mi ddyla bod yna larwm yn canu. Mae'n opsiwn yn fan hyn ta bod ni'n gallu benthyg y llythrena ar ddiwedd yr adran i fynd drosodd ac atab y pethau sydd ar ddechrau y llinell. Felly, ei flodau fil hyd foelydd, da ni'n dwyn yr ef L yn fil ac yn defnyddio nhw ochr arall yn un llygad fan. Ochr arall i'r orffwysfa. A wedyn mae'r ef L y fanna wedyn yn atab yr ef L ar ddechrau flodau. Dwi'n neud eich pen chi fewn. Croes y gyswllt. Croes y gyswllt dwi'n galw y gynghanedd wyddelig. Cefn o Drysgol, croes o gyswllt.
a lot o enwa, cyfenwa eraill sy'n ddechrau o Shaughnessy, o gyswllt. Felly, y gynghanedd Wyddelig di hon, y groes o gyswllt, ei flodau fil hyd foelydd. Mae'n gymleth, a pan da chi'n dechrau sbio'n un ormodol, mae'n gallu mynd yn ddryslyd. Ond, fel dwi'n dweud, unrhyw dro pan da chi'n gweld yr un llythrena yn yr un drefn ar ddechrau adran gyntaf, yr e-fel na, a mae'r adran yn gorffan efo e-fel, mae yna opsiwn wedyn bod yna bosibilrwydd y gallwch chi wneud croes o gyswllt. Ond, da chi'n iawn, mae wedi mynd at y bedwaredd sill, ei flodau fil hyd foelydd. So fo jyst i dweud, flodau, dwi'n sa chi'n dweud o flaen y llinell, ar ddiwedd y llinell gynt, flodau fil foelydd, fysa hynna'n iawn, dod â y fil na nôl i'r drydedd sill. Flodau fil hyd ei foelydd? Yndi, hollol gywir, hollol gywir. Mae'n dal i fod yn groes o gyswllt, ond mae'n parchu y ffaith bod ni ddim yn mynd yn bendrom hefyd. Beth am effel yn y foelydd? Ydy hwnnw'n cael ei ateb? Yndi, dyna sydd yn digwydd, mae'n cael ei atab gen yr ef yn fil, a mae'r L dan yr acen hefyd. Mae'r groes o gyswllt yn gweithio fatha tobar rhwng car a carafan. Ac, a wedyn mae'r e-fel na, oherwydd bod nhw'n cael ei dwyn, maen nhw'n dal ar yr ochr chwith, ond maen nhw'n cael ei dwyn yn rhithiol i'n clystia ni i'r ochr arall hefyd. Felly maen nhw'n cael ei defnyddio ddwy waith. Right. Yeah. A mae yna rhai cymleth iawn i gael. Lle da chi ella, mae'r llythrennau sy'n cael ei benthyg yn atab llythrennau eraill rhyw 2 gwaith weithiau. A da chi'n sbio ar y peth, wow, da chi'n cweit yn siŵr sy'n mynd yn digwydd. Da chi'n clywed y gynghanedd cyn bod chi'n gallu gweld beth sy'n digwydd yn ni. A mi allwch chi fynd ar goll yn ei chanol i, chos mae hwnna'n atab hwnna, ac yn atab rhywbeth 2 gwaith. Bobl annol, ond mae'n swnio yn gymleth ac yn gywrain iawn ac yn solat. A os oes chi'n gorfod i disgrifio hi fel darn o ddefnydd, mae'n garthen, mae'n gymleth, mae gwead hi'n dyn. Mae sŵn ni yn eich taro chi cyn bod chi'n gallu gweld beth sy'n digwydd efo'r llythrennau i gyd. Beth am llinell gan Lewis Glyn Coffi? Mae o di hen fynd, felly allwch chi ddeud rhywbeth da chi isio am hon. 2-1 bryd, 2-1 bryd, 1 briodas. 2-1 bryd, felly 2 yn credu'r un pethau'n gweld bywyd yn yr un ffordd, 1 briodas. Felly mae 2 sydd yn gweld bywyd yn yr un ffordd ac yn gytun, yn eneidia cytun, yn creu 1 uniad, 1 briodas. Beth sydd dda am Lewis Glyn Coffi a Guto'r Glyn, lle maen nhw'n defnyddio geiriau bach, geiriau sy'n dal mewn defnydd gyda ni heddiw yma, ac pan oedden nhw'n byw 500 a mwy o flynyddoedd yn ôl. 2-1 bryd, 1 briodas. Beth sy'n taro chi am y llinell yna? Ydy'n bendrom i ddechrau? 6 sill sy'n ni, 2-1 bryd. Nag ydy'n bendrom. Yndi? Di'n bendrom? Nag ydy. Yndi? O, sawl sill sy'n y llinell ta? Dwch dda fi man, pidwch am y tyn. 6 sy'n ni. 6, ie? 7. 7. 7. Feit. 6. Pa bo chi'n dweud 6? 7.
Mae yna Reit. 6 pendant a mae yna 7 pendant. Perswadiwch fi, faint o sillafa sy'n y llinell yma? 6. 6. Pam o'ch chi'n dweud 6? Dydwch y llinell wrtho fi. 2, 1 bryd, 3. 1 briod as. Oce. Pam o'ch chi'n dweud bod y o, mae yna sgwyd penna yma, mae yna sgwyd da. Gwiriol. Hacio'r yn barod yn y ffeit. Dwi'n angytuno, fi'n meddwl bod y 3 sill yn briodas. Oce. Pwy sy'n meddwl bod y 2 sill yn briodas? Dwi'n meddwl bod yna 2 sill. Oes? Meddwl ydw i dde. Ie. O, dach chi'n meddwl, nath y dyn na de, dach chi'n? Beth meddwl i'w meddwl. Allwch chi fynd i ymladd ar sail eich clustia, allwch chi amddiffyn eich sbondin a dweud 6 sill di hwnna achos briodas, da ni ddeud, neu, mellwch chi dweud, na, mae yna 7 sill o fanna achos briodas, da ni ddeud. Mae hwnna'n wahaniaeth tafodieithol, swn i'n dweud. Da ni'n mynd yn ôl i'r un adlag o'r blaen, felly Karen, efo either yn enghraifft. Hynny yw briodas neu briodas. Di bod eisiau bod yn dewis roed y bwyslais, ie? Ie, a sut ydych chi'n dweud i gair, os oes a un sill ychwanegol yna, neu dos o ddim. Fy hun, swn i'n dweud, swn i'n mynd am 2 sill fy hun, ond mae pawb yn dweud, o'n i'n gwrando na chi'n dweud y llinell, oeddech chi'n rhoi brodas. A wedyn, dwi'n meddwl bod o'n fanna, os ydych chi eisiau dadansoddi fi sy'n digwydd, mae o'n, ydych chi'n dweud yr i-dot, neu bwysio diolch na, achos os ydych chi'n dweud briodas, a mae'r i yna, mae'n mynd yn hirach, ond os ydych chi'n dweud prodas, deusyll di hwnna, yn amlwg, wedyn mae'n fater o sut mae pobl yn siarad, a dim eisiau bod yn driw i'ch clust ag i'ch ffordd chi o siarad. Ia, a dim trio osgoi ffeit ydw i, dwi jyst yn dweud mae'n fyny chi, a mae'n rhaid chi sticio, a wrth gario ymlaen am hanner nesa'r bwysi yma, wsos 6 di heddiw yma, a mae gennych chi 6 wsos arall i fynd. Please, amddiffynwch eich clust. Diolch, dim ots be, fydd ddim un athro arall yn dweud ac yn trio'ch perswadio chi. Sticiwch chi i'ch odla a sticiwch chi i sut ydych chi'n siarad a'ch tafodiaeth a beth ydych chi wedi arfer i ddeud. Ac fyddwch chi'n oce, dwi'n meddwl. Be arall ydych chi eisiau ddeitha fi am 2-1 bryd, 1 briodas? Be ydych chi'n sylwi ar ochr chwith y llinell cyn yr orffwysfa? Diwad 2 a dechrau 1 yr un llythyran, dyn nhw'n gwybod sy'n mynd yn un. Felly mae'r larwm mae wedi sbeinio fan achos mae'r adran yn dechrau ac yn gorffan efo i. A dyn chi'n gwybod, neu reit, mae'n opsiwn fan, dwi'n gallu mynd ar di yna yn fy mhen, achos wbeth i'r llygad ydy hyn, ydy'r glwys, dwi'n gwybod lle mae'r orffwysfa. Ond allwch chi mynd ar di dros yr orffwysfa, a wedyn mae'n atab y di ar ddechrau'r llinell. Os dydy'ch clust chi ddim yn gwybod efo'r orffwysfa, os ydych chi'n dweud 2-1 bry, 1 briodas, di'r glust ddim yn gwybod pa ochr o'r orffwysfa ydy, achos gyda chi'n deiti fel 1, nid rhywbeth i'r llygad ydy o. Felly, bob tro ydych chi'n gweld un adran yn dechrau fod y a gorffan fod y, mae yna bosibilrwydd o wneud croeso gyswllt yma yna. Reit, yna, ymwneud un arall. Ydych chi eisiau gofyn rhywbeth am hyn neu am rhywbeth hon? Mae'n 9. Pan bod amser yn fflio, oedd i'w sysbitha, oedd hi'n twrllu tu allan pan o'n i'n gorffan y wers yma. Dwi'n mynd ymlaen ac ymlaen, dydw, stopiwch fi, dach chod. Karen yn dechrau gwawrio neu beth, dach chod, dydwch wrtho fi. Dwi'n eisiau...
So dwi'n eisiau codi ffeit efo'n nghyfeillion o'r de a'r de o'r llewyn. O'r gynnar i mewn i'r cwrs, ynddo? Ond beth ydych chi'n dweud? Achos dim ond rhywun sy'n mynd i ddechrau ffeit sy'n dweud dwi'n eisiau. A jyst mynd yn ôl i'r sylw yna bod hi'n groes o gyswll. Achos os a pwynt rhythm y frawddeg, i mi, i'n mhlys di felly, 2 bryd 1 briodas. Mae'n rhaid i fi gael hwnna fel briodas. Sa'n mynd canu'r un peth i mi, o'n i'n dweud 2 bryd 1 briodas. Sa'n wedi cael ei chwtogi rhywsyd. I'n mhlys di, dwi'n meddwl. O bod yn deg, dwi'n meddwl yn o'r 10 gogledd oedd hwnna'n chi. Ella bod o jyst yn ffordd, da ni'n ynganu hwnna, dyd y gwir. Achos oedd pobl, pan oedd chi sôn, acen gogledd, o'n i'n gwybod yn y brodas hefyd. Felly, mae Pen Llŷn a sut ydyn dod efo 2 syth yn brodas. Pwy'n yn sôn yna? Gwenda? Na chi? Pwy ddedodd bod prodas yn ddisyth? Pwy yn dadla bod prodas yn ddisyth? Y fi, Nesta. I'n meddwl. Y fi. Felly, ia, Gogledd-wraig di Nesta, a wedyn Pen Llŷn, sut ydych chi'n bod? Ia. O Rhosgadron wreiddiol. Na ni, oce. Felly, ia, nid beth i'r gogledd, ydy hwnna'n unig na chi. Mae hwnna o fewn tafodieithoedd y gogledd, mae hwnna'n ofnadwy o ddiddorol bod priodas. Mae'n dibynnu'n hollol os da chi'n dweud yr un neu ddim. Mae drwg iawn gen i nesa. Mae bron as ar un y cyswll yna, mynd yn bitsain, dydy. Priodas. Byddai'n dal i anganu'r i felly, ond priodas. Sa'n ddau ddeisyll, ond fydda'r i bron yn dod yn gytsain bron, yn bydda, yn edrych ar priodas. Priodas. Ie. Mae i a gwd ydy'n gallu bod yn un o 2 beth. Mae'n gallu bod y 2 beth. Ydy mewn deisain ydy. Ie. Ydy hynny'n golygu hefyd bod yr w yn gallu bod yn ddefnyddio fel cytsain mewn cynganeddu? Os ydych chi'n defnyddio w fatha wal, swn i'n argymell bod chi'n atab hi ochr arall. Mae'n gryfach. Ydy, ia. Wal a welwch. Mae'r w yn fwy, dydy hi ddim yn llafariad y fanna ydy. Mae'n fatha yr w sydd yn gwyn. Ie, gwynfyd yr ein. Efo gwd ydy, nid efo g. Ond mae hwnna ar gyfer rhyw noson arall pan fydd yn bwrdd glaw berig a fod chi'n mynd tan hanner nos ar y cwrs. Dwi'n gweld chi eto ar y cwrs yma. Dwi'n gweld chi am ryw 2 wsos bach yn y canol ac yn gorfod eich gadael chi. Pwy sy'n wrth i wsos nesaf, dwch? Dwi'n hollol siŵr eto. Dwi'n gwybod os dyn nhw wedi cadarnhau neu ddim. Karen, cyn i chdi gloi, jyst gad fi wybod, achos dwi jyst eisiau rhoi rhyw gyfeiriad e-bost a falle allan cyn i chdi fynd. Oce, iawn. Wel, os oes ddim cwestiwn... Gai ofyn cwestiwn, Karen? Oce. Please. Os ots bod bryd a briodas bod na... os ni'n dweud briodas, bod yr ddim rhaid o flaen yr acen, yn yw mae'r i nawr wedi dod rhwng yr a'r acen. Os ots yma na, wy'n gwybod bod y dy ar yr acen, o dan yr acen, os ots yma'r yna? Na, a hyd fysa, oherwydd bod yr ddim o dan yr acen, bod y brna, fysa bosib gwahanu y b a'r yna, oherwydd bod nhw ddim dan yr acen. Felly mae hwnna'n, enghraifft, mi fysa beth ytha 2 bryd, 1 odas yn gywir, fysa'n bosib roed syth rhwng yr b a'r oherwydd bod y brna ddim dan yr acen. Dim ond pan mae'r plymiad dan yr acen sy'n rhaid cadw nhw efo'i gilydd.
Felly mae hwnna'n rhoi mwy o opsiynau hefyd i ni, mwy o ddewis o bethau. Allwn ni defnyddio fo. Ond does am ots yma briodas na. Na, mae hwnna'n hollol gywir. Oce, diolch. Newch chi yrru eich cyfeiriad e-bost chi, neu gyrru negas i'r cyfeiriad e-bost yma, gwyb@eisteddfod.org.uk, yn dweud eich bod angen y gwahoddiad i'r gwersi cynganeddyn wythnosol. A wedyn bena nhw wedi gyrru heini draw. Diolch yn fawr i chi gyd. Diolch yn fawr iawn, Karen. Diolch yn fawr. Hwyl. Tara. Hwyl.